Twumva ukuri mu rukundo rw'Imana. Imana irungika ijambo ryayo kugira ngo igukize indwara. Zaburi 107 umurongo wa 20. Niyo mpamvu Imana yaturemeye ibiterwa vyiza vyoturinda kandi bikadukiza indwara turwaye zitandukanye. Muri ivyo biterwa Imana yaturemeye hari igiterwa kimwe c'akamaro citwa tungurusumu. Tungurusumu igizwe n'amavitamine n'imyunyungugu bitandukanye kandi bifasha umubiri w'umuntu. Muri vyinshi ikora, reka tuvugemwo bimwe kuko ntitwobimara. Ico tungurusumu ikora ca mbere, tungurusumu irarinda ingwara ya kansere ihombeje imiryango myinshi, abantu n'ibintu, ku bwa ricine irimwo. Tungurusumu ni nziza ku bantu barwaye hypotension na hypertension, umutima utera bukebuke n'umutima utera ku rwego rwo hejuru. Niyo mpamvu abo barwayi bose b'umutima, umutima utera cane cane canke bukebuke, bakwiye kuyikoresha. Tungurusumu iragabanya isukari iri ku rwego rwo hejuru, niyo mpamvu ari nziza ku barwaye ba diyabete. Igihe iyo ndwara uyirwaye, uzokunda kuyikoresha. Tungurusumu irakinga kandi igakiza utugwara two mu nda, ari utw'amibe n'utuyoka, cane cane ascaris na oxyure benshi bivuza bikanka ko bakira, tungurusumu irazikiza. Ikindi gikomeye tungurusumu ikiza ni uko ikomeza abasoda b'umubiri, bigatuma umuntu adakunda kugwaragurika cane twa tugwara duhari twinshi, grippe, ibicurane, inkorora. Umwe yagwaye inzu yose yafashwe, ku kazi wafashwe, abana abo mwigana kw'ishuri ugasanga numwe yigwaye yandukije bose. Iyo ukunda gukoresha tungurusumu ntupfa gufatwa n'utwo tugwara uko ubonye. Na burya turi mu minsi y'iherezo, ingwara ziriko ziraza zaduka ari nyinshi kandi nyinshi zigendera mu muyaga. Tungurusumu iyo uyirya ntupfa gufatwa n'utwo tugwara, kiretse niyo ugwaye ugwaragurike cane, ugware umwanya muremure, ahubwo ukira vuba. Tungurusumu itanga inkomezi, tungurusumu ikura imyanda mu maraso. Tungurusumu rero ni iy'agaciro. Wumva ukuri ariko umenye uko uyikoresha. Umwana wo munsi y'imyaka 2 ntiyemerewe kurya tungurusumu, kiretse muvyeyi uyimusekuriye ukayishira mu gatambara ugashira mw'izosi iminota 15, canke ukayikata ukayisiga utuvuta ukayicisha hasi ahaca umwanda mukuru. Iyo tungurusumu izotuma utuyoka tumwe dusohoka, umwana akoroherwa. Hagati y'imyaka 2 n'imyaka 10 muhe utungurusumu 2, hejuru y'imyaka 10 ku muntu akuze ni utungurusumu 4 canke 3. Kudukata kuturya n'ivyo kurya vyoba akamaro cane. Ariko wumve neza yuko tungurusumu itemewe igihe umuvyeyi yibungenze, igihe umukobwa ari mu butinyanka canke mu gihe wakomeretse. Umva ukuri, kunda gukoresha tungurusumu iwawe, yigure, yihe abawe, yikoreshe mu muryango, ugende ku kazi uyiriye, ugende ku mirimo yawe uyiriye, izoguha inkomezi, izokurinda ingwara kandi izotuma udasaza imburagihe. Imana igufashe, wumve ukuri, ukunda ivyiza.